Rancak usaho ka dibukak ciek lai, Mak. Ko caliak bantuaknyo, caliak-caliak ka bantuak usaho ko ka ancua bantuak. Iko je lah dulu, iko je lah dulu, fokus ko dulu. Lah takana buka rumah makan patang lah, 20 hari tu lah, lah batuka se usaho lain. Iko lah nak 15 hari lah, ndak ado urang palanggan tibo dah. Beko seru tibo mah. Seru si Jum di bawah tu tibo ko lah, di kampuang sabalah. Nyo tibo ko tu. Manga nyo kamari? Mintak utang. Iyo ko kadai ko, bak ko, bautang untuak modal kadai. Ndak mangkeh mari dah. Ko mintak utang ni cak lamak se nan tahu surang, mangalah ko pasabo ka urang. Yo saba, saba. Oh, inyo samo, yo samo, yo makan labi tu. Samo makan labi tu hanyo harus batang jaguang nan tumbuah. Reputasi namonyo. Dalam usaho bantuak tu juo, ado usaho, ado batang kaliki, ado batang pisang, ado jariang, ado batang aia, ado tek lasuah. Bantuak tu nyo. Ado apo salah ni? Harus saba nunggu apo lah. Saba nunggu, saba nunggu. Tapi ndak ado urang nan tibo. Taruih nyo mak jak dari awal buka. Saba nunggu, Dok. Iko ado rasaki nah, Dok. Saki ndak pintu deh, Dok. Iko, Dok. Taruih nyo mak taruih. Tu lah, ado ide mak niko kah, mambuek buka-buka salon ko kah? Yo, den ndak ado pangalaman dulu. Di Papua den 15 tahun ko salon ko kah. Di Bangladesh 2 bulan kan. Di Padang lah 3 tahun den buka salon ko. Ko pacayo urang kah? Tampang awak sen kareh ko, tu ka dibuka lah salon. Tu lah ko pacayo urang lekek tangan awak kah? Tu pamflet awak kan tagak tadi, pamflet. Pin salon berpengalaman. Ndak, kalau pangkalangan awak lo kan caliak dek urang. Main ndak pangkalangan caliak dek urang mak kah? Urang tu salon urang kuruih-kuruih, lansiang-lansiang badannyo, rancak-rancak, barasiah-barasiah. Ko kulik baru caliak lah, arang tu mantuak kalak tu. Manang dah lah arang, warna arang tu baru duo kulik awak. Nyo hasil karajo baru duo. Hasil karajo tu. Tu si Nur patang tu malakik ko tagak ah. Ndak ado nyalon. Si Joe Biden barasiah kuku patang. Satu ndak den barasiah kuku tu. Malakiknyo baralek. Tu lampek lo anak nyo. Diok buka usaho, gagal taruih. Buka usaho, gagal taruih. Ado nan baru barasil deh. Nan modal atek ado nan gadang. Amak nak ameh. Aduh, panik sen taruih. Yo, harus manunggu awak dulu. Urang 4 tahun baru maju usaho. Ko 15 hari juo. Ha, jan ado putuih aso awak dalam iduik tu. Ndak buliah. Putuih aso tu ndak ado, yo. Ha. Pakai itu tu. Assalamualaikum. Ha, kan? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ha, kan? Wah. Yo, Pak. Yo, yo. Lah. Ah? Ka apo, Pak? Ka Iyo. Iyo, Pak. Lah, iyo lah. Yo, memang. Lah lamo kalau buka usaho ko lah lamo. Lah lamo buka usaho ko. Lah, anu, lah profesional, eh. Awak buka, Pak buka salon, Pak? Iyo. Tu untuak apo? Salon, buka apo, sado macam. Itu kan untuak peralatan itu, apo, pembersihan, finishing beko? Iyo. Dah, apo. Biaso padusi buka salon, Pak? Hah? Iyo. Biaso padusi. Biaso padusi. Kalau kami bentuk tampil beda dengan yang lain. Iyo, tampil beda. Ah, tampil beda. Itu apo, Pak? Iko untuak live. Kami kan biasonyo live kalau apo? Kalau mangkeh ambiak video. Dari ma tadi ko anak nan di ma? Di ma tingga? Di Simpang Ampek, Pak. Oh, Simpang. Simpang Ampek. Bantuak wajah-wajah anak Siruh. Anak Siruh? Iyo, Pak. Oh, iyo. Kawan jo Apak, Pak? Ah, Siruh tu sabuik salah mungkin. Iyo, iyo, iyo. Sipin Campa, yo? Iyo. Sipin Campa. Sipin Campa. Anak Siruh tu, samo sekolah, Pak, dulu tu. Samo sekolah? Kami di PGRI dulu. PGRI, yo? Iyo, iyo, iyo. Biaso jarang laki-laki nan masalon ko, yo, Pak? Ah, itu yo. Jarang, iyo, memang jarang. Cuman kami ko harus, alah, di bidang sekolah 4 tahun di Jerman, buka salon. Iyo, di Jerman 4 tahun. Di Maroko, Arab Saudi dulu. Iyo. Nah, terakhir kami di Kalumbuk, Padang. Kalumbuk di Padang. Tu 2 hari tu di Padang. Iyo, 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 Pak. Ah, tu ka bapangan den kah? Ba? Ka bapangan den kah? Pi ka salon, pi ka salon kan? Iyo. Dak, den dak ka salon kamari dah. Hah? Den ka manjua jilbab ah. Wah, jilbab ko lai ado, apo? Jilbab ko banyak rancak warna mah. Ko. Bahan sutra bana. Ka manggaleh kamari? Ka manggaleh jilbab. Pai capek se pai, Pak. Hah? Pai capek se pai, Pak. Nah, minta dulu ambiak jilbab, Pak. Ko rancak mah untuak urang rumah, iyo, apo? Kalau rancak. Pai capek se, Pak, ya. Sutra mah, lain murah, eh. Ndak, ndak, ndak. Tigo malah. Ndak, ndak apo dah. Pai capek, Pak, ya. Itu tadi basuruah den duduak ka sinan tadi. Pai capek se pai, Pak. Pai capek, iyo. Cubo lo, rasok, cek, rasok, Pak. Cek, rasok, cek, rasok, cek. Ndak, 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 Pak. Sampai tigo lah, Pak, ya, ambo hitungan, ya. Satu, ya. Duo. Manggaleh jilbab lah kamari. Tu lo rasaki awak namo tu. Pek awak tu lo tu. Manggaleh nyo kamari, jadi awak ka manggaleh abih. Nyo be manggaleh kamari. Namo itu. Tagarok, tagarok sana tu. Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam. Sa, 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 sa. Sa. Samudien kali, Da. Sa. Ah, model rambuik, Da. Ya. Eh, awak nak pai motong rambuik, Da? Hah? Tunggu lai. Ka pai ngamen, Da? Ngamen? Yo. Ngamen? Yo. Lua tu, ndak cukuik sampai dah. Ngamen lua dah. Jan cukuik lah. Ngamen lah. Lua dah. Lua, lua tu. Lua dah. Dak di lantai, lua dah. Di lua, lua tu. Ah, lua. Ngamen lah, nyanyi lah. Saat kau langkahkan kakimu tuk tinggalkanku. Ah, suaro. Apo? Tu dah ni tu, ngah. Ka ampek kawan ta dah. Pacapek se. Ampek lah. Capek. Itu suaro nak maning lah. Ancak se suaro kambiang tu, suaro nyo. Mambebek kambiang tu, malagu nyo, ancak suaro kambiang tu. Sudah gitar baliang, lah, lah, lah. Ka diantaman ka ma lah. Assalamualaikum. Salam. Nan tanyo dulu lah. Yo, Pak. Sabalum malangkah kaki ang tu, urang nan tanyo dulu. Ka manga? Ka mangaleh? Ndak, Bang. Ka mangamen, ka balagu-lagu siko. Ko tampek pangka rambuik ko, Pak. Ah. Yo, Pak. Tu ka manga? Ngarek step, Pak. Ngarek abu? Iyo, Pak. Siko duduak ah. Kan jaleh, ngecek awak tu. Jaleh tu yo. Kan jaleh. Jaleh tadi yo. Nang salang duduak sinan tu. Eh, dah, ateh, Bang. Anok lah, anok. Nak punyo tampek, den punyo tampek ko. Nah, bakarek abiang ndak? Iyo, step, Bang. Jangan banyak kandak. Banyak kandak. Tenang tu lah. Lah. Ah, sudah nah. 5.000, pulang lah. Alun step lah yo, Bang. Itulah jadi nah lah cocok di kapalo tu nah, karek abiang saketek tu. Den ndak banyak kecek lah. Iyo, pulang ni. 5.000. Bara, Bang? Boleh. Ti satu tiang. Iyo, Pak. Ndak ado liak dah. Nah, angkek lah. Iyo. Angkek, angkek. Tak buliah, Bang. Angkek, angkek lah. Oi. Mampugang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Nio ka salon. Nio ka salon. Duduak, duduak ni. Salon. Duduak ni, duduak ni, duduak ni. Salon berarti ka mangarek abuak. Iyo. Yo, salon berarti ka mangarek. Duduak ni. Duduak. Dari ma Uni ko? Dari mudiak dah. Dari mudiak? Yo. Mudiak. Ah, lah salasai beko salon, ah, ko bisa karaoke beko. Oh, bisa yo, Pak, yo? Ah, ko karaoke salon beko, yo. Mantap salon. Lengkap siko. Yo. Oh, sabalum karek yo dibukak jilbab Uni sabanta yo ni yo. Kok buka jilbab? Hah? Kok buka jilbab? Tapi ka mangarek abuak. Iyo. Mangarek abuak. Kan bisa nak buka jilbab karek abuak mah. Mustahil, mustahil. Baa caro ni? Kan ko salon rancak, sadoalah lengkap. Masa ndak pakai jilbab, ndak bisa buka apo doh, karek rambuik? Bantuak ka makan jaguang ni harus awak sapu kuali dulu. Iyo. Baa caro? Baa caronyo ka mangarek abuak ni, sementaro jilbab masih tapasang? Iyo. Tu anak mudo tahu. Pokoknyo bisa karek rambuik tanpa buka jilbab. Tu baa, ah, ka kami kakuak ko ni. Di ma tahu? Mulai mangka, Mak, Mak, lah mulai mangka. Buka salah jilbab tadi. Ndak bisa buka jilbab, tu anak muhrim. Iyo, ndak muhrim, kami tahu ndak muhrim, tapi mangarek abuak harus buka jilbab. Iyo. Ndak tahu. Anak ka kami karek, anak kami guntiang. Anak tu. Onei. Iyo, buka jilbab sabanta ni, sabanta. Ndak bisa buka jilbab doh. Tu, baa caro mangarek abuak ndak buka jilbab, anak ka kami karek jilbab Uni. Memang tahu ko piko salon. seharusnyo salon tu tahu. Cubo naiakan raso ni. Raso naiakan pikian pakai utak ketek. Iyo. Nyalang cek mato, dangan je talingo. Awak ka mangarek abuak, jilbab ndak buka, baa caro? Iyo. Pokoknyo nyo tahu doh, awak karek rambuik tanpa buka jilbab. Ndak bisa deh, Uni. Ya. Tu baa ko jadi ndak bisa ko? Ndak. Ya, ma bisa bantuak tu. Iyo. Ah, nak ka kami karek bantuak ko. Iyo. Kak lah ko ah. Kalau nak ka bisa. Tu. Salon a lo ko. Cen rancak salon, tapi ndak ado nan bisa doh. Cen bisa sadonyo, bisa karaoke, tapi ndak ado nan bisa doh. Nak mangarek abuak nanteng lah Uni kamarin. Lai ka mungkin ndak buka jilbab lah, nak bakarek abuak tu. Lai ka mungkin. Ndak gilo aja. Ni nak karek abuak ni tu. Ah, gilo! Gilo! Eh, tamu ndak ado nan salasai, si alah jak tadi. Oi, tulun tuang awak baru ah. Tulun tuang awak baru. Tutuik lah, bah. Jaleh lah, pai mah. Weh! Bialah. Ma baliak pitih anak den, anak den mangarek abuak pitih 100, ma ndak baliak en? Yo. Ndak. Ah, baliak pitih anak den, kalamaan se mah. Abuak anak den ndak jadi bakarek, dah pitih ndak do, pambaliak bapadia se, baniang se. Lah karek saketek tadi. Ndak paralu, kini baliak pitih anak den, ko ndak pai jak kadai ko. Abang ko di Anggai! Baliak pitih anak den. Agiahlah kato kami, kato agak sabulan lah, ya. Ndak ado kini wakatu sabulan. Alah, sewa kadai ndak babayia, manunggak-nunggak tiok sabanta. Kini den ndak mau tahu, baliak pitih anak den. Baliak ni. Ndak baiyo-iyo baduo deh, sia nan mamacik pitih tadi, pulang ka den pitih den liak. Wah. Kalamaan se, nan jari ang ko den bayia, jari ang ko ah. Ang pangke abuak anak den ujuang tadi nak. Ako upah ang ah. Ko ah. Dai 2000 tu nah. Kini kosong kadai den, barangkek ang kini je, barangkek. Barangkek kalua. Alah, kontrakan ndak babayia, pitih anak den bapotong lah. Kalamaan di awak se iduik, cak murah mancari pitih ka. Lah, Mak, lah. Lah pai, lah pai. Lah pandai ang bodoh lah, namuah lah nyo ndak nyo bali nan manarimo se lah. Ah, rancak ka dibuka usaho bisuak lai, Mak. Ko caliak ka bantuak usaho ko kancik. Sabulan ndak ado urang, sabulan ndak ado urang mampu dah tu. Tahu ko mah. Iyo nyo ado pao, ado kaladi. Nah, ado usaho, ado rasaki manunggu awak dulu. Sialah magiah ide ka salon ni lah, pangkalan kadang-kadang. Salon nan apo magiah ide. Malu awak di pangkalangan, Wak. Iyo, jadilah. Cuma kan ndak ado pelanggan awak. Ha, awak saganti-ganti ngarek abuak batigo nyo. Iyo. Tang abuak godok dan karekan. Contohnyo tu abuak amak lah, aku lah panjang nampak di den lah. Nan pelanggan ndak ado. Oke. Ah. Main lah. Dua, dua. Dua, dua. Dua, dua, main lah. Dua, dua. Jan dipijak lantai. Dua, dua. Dua, dua. Madam. Lah. Sekali lah. Ya, oke. Ah, ka manggaleh. Ndak. Tu ka mangang, ka mangang, ka mangamen. Ndak, Bang. Tu ka manga? Ko Bang lah panjang lah, Bang. Tu baa ko panjang tu? Tu yang kamari. Ah. Siko. Sudah lagi terbaliang tu bunyi tu lah. Assalamualaikum. Salam. Oh, sabalun kaki angku malang. Assalamualaikum dulu nak. Sabalun angku malangkah ka dalam, ambo tanyo lu deh. Angku mangaliang. Ndak, Bang. Mangamen? Ndak, Pak. Tu ka mangang. Duko panjang apo, Bang? Itu baa ko panjang? Alu urusannyo, Den. Kau yang galak. Dari situ lah. Siko, Bang. Den tanyo dulu. Angku ka manga kamari? Mangaliang. Ha? Ndak. Ka mangamen, ka balagu-lagu siko? Ndak, Pak. Tu ka manga? Ka maluruihan rambuik, Bang. Ha? Manguruih rambuik, ba, gapuak rambuik tu. Ka manga? Karek stek. Karek stek. Ko, Bang. Itu satu je. Ha, pailah, ndak ado baliak dah. Pai sajo lah, nak. Pai sajo lah. Iyo, iyo.